Media korte jirlo sami, nelitum APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen nangtum aphan nangkepha ateng pen nangtum kevang apot akero pilo. Especially pini nelitum APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen nelitum press meet kevang nangkok athe nangtum aphan nangtum than kachini longpo. Pini arsikjit lapen rat atum aphan ison soni alam itum kapachini aphansi nelitum pini press meet abang nelitum phalo. Itum press meet kepha nangkok thepi alam ke lahelo. Nelitum March chiklo tarik 23, 24, nelitum APHLC Youth Wing pen patipri ponsi APHLC Youth Conference kapeman ponji aphan nelitum arni apor nelitum hap pon, nelitum tangani. Bonta dingduk alam lahelo. Nelitum aphan permission abang nangpipedetlo. Lasi labangso permission nangpipedet pen ajok nelitum akatiko abang doklo. Lasi laso aputhak neli non nangtum nangkachethan tung lahelo. Kani yang tung lahelo. March chiklo tarik 23, 24, nelitum Nilip ahavar alongsi APHLC Youth Conference abang ke nelitum biponpo pusi haladak nelitum chisik chedang etlo. Pandal kekim pen chenglok, alohi atum aphan delegates atum aphan kedo thak adim pen chenglok, itum asontin itum kenangji ason do-an tame nelitum chisik chedang timelo. Amat non ultimately abang ke pilo mana cheplang thu abang ke non tebokhet apor ahutsi nelitum aphan abang ke Youth Conference abang ke nangtum labangso chiklo ke bill tha pusi administration atum pen nelitum bill tang palelo. Nelitum labangso conference kebiji aphan hithi nithom aphrang si nelitum permission abang ke nelitum move lo. Nelitum aning thelo, permission abang ke longveji pusi ning kethe pensi nelitum ta kadokave methang asai keklem asai nelitum klem ponbomlo, advertisement nelitum chiki ponbomlo, rat atum aphan chethan ponbomlo. Karbi Anglong homosti 26 atum aphan tame riso ejang aphan tame nelitum birta abang chepale lapo, kadokave Karbi Anglong arat do-an tame kevangji aphansi chisik dingdanglo. Amat non apor abang ke pini ke tarik ko, tarik ko lo. Pini tarik 21 anlo. Pini arni, non kedamtang Saturday arni si nelitum aphan menmen nangtum aphan permission nangpi-un-e lang, lang. Amatsi nelitum ta kamatha kesunglo. Ma kosonlo, latum pen permission nangpidet ke, pu alam nangke nelitum ta kamatha kesunglo, kamanghu kedolo. Pi apotsi nelitum kamatha kamanghu kedo abang athe abang lahelo. Ahoklo non East Karbi Anglong ke 144 CrPC solibom. Lake nelitum chinilo. Puvoiphit seta East Karbi Anglong along BJP party pen chenglok asong kaprek kaprek atum abang ke latum mei meeting ke latum doponbom. Lasi halatum a-reference kelang dam ateng pulote nelitum ta dolongji pu aning kethe pensi nelitum ta permission abang move lo. Sitame non nangkecheplang thu abang ke nelitum aphan abang ke APHLC labangso program abang aphan ke a-conference abang aphan ke latum permission abang pidet nang. Lasi nelitum ke chesik nak lasonsi nangmandet. Lasi non Karbi Anglong arat ke hangjolo pi apotsi ilitum party aphan lapuson nangkeklemver mati latum pu abang ke kethe duma question do abang. Aron ateng pulote CrPC 144 ateng pulote bangpho pen ke-ong kechingrum longle. Mei meeting do longle. Labang neli chini. Sitame akaprek a-party aphan abang ke latum permission pidet. Pen latum mei meeting ke pidolongpo. Halabang. Kopi apotsi akaprek a-party aphan abang ke latum permission nangke allow det ma. Itum aphan abang ke pi apotsi nangpidet ma. Halabangso akarju abang ke, labangso question abang ke kepang question penal. Athe administration atum ke lo, aron kechari atum ke, latum kelang abangphutin aphan ta kepangbarkri ni atum penang. Plakvi plakbom partiality si bilo pulote kosonsi det nangji ke keme lang. Administration atum responsible the ke isi along hi kepamesen aphan. Partiality si nangdolo pulo tangte labangso alongri ke lake solution dak atum si nangklang korong pulo. Kangsamjin, kepangsamjinji aphansi lake administration ke kedo mati di. Pini ilitum theklong lo, kedamtang nelitum a program ke, nelitum a conference ke 23, 24. Kedamtang March achiklo tarik 10, tarik 11 ta neli baha barlong thedam thedam amei atum BJP atum hal kemang ke permission pidet.